Amuyo ba no anya tinaimas, napintas, kinaragsak? Baka siyak. Shock ni Stephen Bricks Dabalos. Shock ni Rachel Andre. Ken siyak ni Binibining Mark Jade. Intayon. Intayon, bagabag. Manong inta kitaan man, kinapintas di kabakiran. Ato'y ilimiket na ibilang akas maysa nga rural nga komunidad. Ito'y probinsya iti Nueva Vizcaya. Nabukol da ito'y iti 1741. Kas may sa baryo ti Bayombong. Kat iti 1950s, naging independent municipality iti Bagabag da ito'y. Ayan dagiti to. Nakita nyo da ito'y? Da ito'y ti bell tower dati ti simbaan. Simbolo da ito'y iti pananampalataya ken kultura ti tattao. Awan dagiti tuwatu kagurgurada tilaw ang tayo na urnok. A place where individuals cultivate their skills and knowledge from elementary to high school. Nagtutubo ti Arapaak. Sinali dumaay dong ay si dong ilay. Ket dito'y agawid dayo dagiti ugat ti pamati. The heart of the town, the center of hope, the church. Welcome to Kalutlutan Bridge! Hello guys, tayo baga malam yon. Dati ka rin tigwa. Turturot ti ka rin. Pagipaspas turon tinwang. Baka. Ano tayo bakan? Ajay! Ganti nyo baka. Kaya't ko nga uminom, upog sa'y puon, The town's economy thrives on agriculture, with rice, coconut, corn, and pineapple as its main crops, and it boasts the largest tilapia farming in the region. Agmula dagiti Manlalon, agpastor ken agtiliw dagiti Tartaraken ken aglako tinalang ko nga produkto ken natnaten. Dora, Explorer. Dong ay si dong ilay. Nyamat ni tatangon. Nyamat ni tatangon. Siyak pa ilain baon na nga umay agruot. Kaya't ko amasirip, agtay-taya, pabilbilit, agan kantada iti, tweet. May sa pagbiyagan Awan ang dagiti pilit, tinbayab da nga agsangsangit, balay da pinukan dagiti pangit. May mga baliw. Kaya't ko nga kumalay at sang-sangat ikay kayo, nagmumatan awak ti alino. Pinukan dati kay kayo, inpanday jay adayo. Bagabag may be rich in beauty and culture, pero tulad ng ibang bayan, adu met challenges kan panubos ito. Ti basura dito'y ilikit na duma-duma ti pagturungan na. Karayan, kalsada, wen mo nasidungan di balay. That's why community cooperation is needed to keep the town clean and protect the environment. Amatong paltikayat mo, nadadailan ti aglawlaw tayo. Sa lutsod mi katsumbatan, anyang